Guys, kita potong-potong lagi nih part 2. Kita mau ngewarnain warna lilac ya. Warna lilac ini yang peach tadi langsung di packing, langsung buat pengiriman ya. Jadi kalau kalian order, langsung kita kirim ya nggak sih guys? Iya dong. Pokoknya ya, kalau kalian mau cepet ya pengirimannya, langsung aja order buruan. Jangan sampai kalian mepet-mepet lebaran baru order, karena apa? Pengirimannya itu bisa telat guys, dan bisa datangnya itu setelah lebaran. Jadi aku saranin kalau kalian mau datang sebelum lebaran, kalian ordernya sekarang atau enggak maksimal besok lah ya, karena besok udah tanggal 26 ya. Hari ini tuh lagi banyak banget diskon guys, karena 25.25 kan ya. Ini kita warnain warna lilac agak banyak, karena warna lilac tuh best seller ya gak sih guys? Iya guys. Tuh guys, selalu ya supporter aku tuh adik aku Rara dan Bim Bim. Ini tofunya emang putus-putus. Kalau kalian mau beli yang apa sih namanya, molor ya, molor-molor, sekalian beli yang ori. Nih guys, cuel-cuelinnya 1 menit sendiri. Itu ini yang peach ya guys. Ini tuangin ya warna lilacnya ya. Tuh ini kayak gini nih thumbnail. Tuh ini tinggal kita tunggu nih ya yang ngaduk ya, sebentar guys. Tuh ya, bagus banget guys ya. Nih guys, ini langsung di mix ya slime-nya sama pewarnanya. Ini emang agak putus-putus ya, karena emang baru dibikin. Pertama dia baru dibikin, kedua ini emang teksturnya putus-putus say. Oke guys, ini enak banget. Tuanginya permen karet guys. Kalau kalian ya mau order, jangan lupa kalian masukin vouchernya, voucher gratis ongkir. Jadi kalian tuh enak banget belinya, gratis ongkir. Ini udah sore nih guys, dari tadi kita ngomong dan ngudek slime. Lumayan kerasa ya ngelaknya ya. Ngelak itu bahasa Jawanya, ngelak itu bahasa Jawa, bahasa Indonesianya itu apa? Haus gitu guys, katanya Rara haus. Dan Bim Bim itu lagi gondok guys, karena dia tuh nggak tak bolehin ngaduk slime. Dia tuh gondok, ya udah deh. Tapi emang nggak boleh ngaduk slime, harus pegawai aku yang ngaduk. Guys, ini ternyata warna lilacnya waktu jadi manis banget juga warnanya. Kalian bisa order warna lilac juga. Jadi ada beberapa warna rekomendasi dari aku tuh ya yang selalu best seller. Warna ungu, terus warna peach juga guys, dan warna Tosca. Cuman hari ini aku nggak bakal ngewarnain warna Tosca. Aku habis ini bakal ngewarnain warna biru. Cuman warna biru juga gak kalah bagus guys. Cuman warna lilac dan peach itu kayak menurut aku itu manis banget, wajib banget di check out.